Prima di cominciare, però, volevo un pochettino, dico, introdurre, no? Chi è che non ha mai visto Mary Poppins qua? Io! Io! Cioè, ma Mary Poppins è un film mitico, cioè, chiunque conosce Mary Poppins. I bambini più piccoli non hanno visto Mary Poppins? Supercalifragilistichespilale. Adesso la conosco. Cancamini, cancamini, spazzacamini. Bello giubbottino di pelle, bello sistemato. Due. Ci sto cominciando a assomigliare un pochettino. Spazzacamino. Non tinge. Non tinge? Tinge, tinge, tinge. Continua ancora, continua. Ancora? Dove ci manca? Dove che non tornato? No, va bene. Aspetta, aspetta. Ci scrivo Ignazio ancora, così. Il cammino è qua sopra. Cominciamo a fare un pochettino di silenzio. Facciamo partire questo pezzettino, vediamo che succede. Ve la ricordate questa? Là sopra stanno fremendo, stanno fremendo, ci sono Pietro Balistreri e Agostino Lo Coco. E tutti quanti sicuramente conoscete. Ma ci va, ci metti un video, qua, per vedere. Ma c'è, entra, e mo non mi capita. Ma com'è, sta variato, eh? I picciriddi sono acidduzzi, dai. Ah, i picciriddi. E ti volevamo aiutare a trovare una governante. Sì, sì, già scrissimu un annunciu, papà, vuoi sentire? Ma la fate che avanza, ma la... E la saligia, va! Chi sia buono, sia paziente, sempre allegro, divertente. Jane, io no. Non dovrà gridare. Questo ce l'ho messo io. Ma solo giocare, dovrà badare a noi bambini. Siamo vivaci ma carini. Bedda matri, zì Giovanni, chi succedi? C'è un esercito di befane! Ma che fate a fare caso? Ti resta l'8 meno 10. Ma io pensavo... Sì, io con te! L'8 meno 10 è me! Bedda matri, cu hai ccà supra? Stu scilottu ci vulìa! I capiddi lu scunzoi e lu so figghiu Pietru! Ci mangiamu na lepri pi la messa in piedi! Vera qua è? Buongiorno, lo tirate! Io sugnu novu, mi chiamo Mary, Mary come Mary Poppins. Perché mi piace rispetto a voi, amore. Non manca qualche cosa. Non sacciu però. Prego, no. Vedemu chi putemu truvari. Ah? E che dite? Una collanina per te, eh? Cosa dai, ma io non lo so. Bene? Ah, bella stupefacente. Bello per te. Una scupa? A scupa là. Eh, vabbè. Cincu. Arriminemu bella regala. Senti, Betta, chista è pi tia, Margarita. Però passa a truvari a me casa, non l'havi. Vediamo. Ah! L'acquariu c'è! U piscinatu pigghiau! U piscinatu! I pisci ci ha da ringiare. I pisci ci ha da ringiare. E però vai, dite, che non mai visto.